Жезл, ты один и верный, ты один и вечный, ты один и гордый славы, ты один и славный, ты один и Пан мой, ты один и Бог мой, только ты. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Dla zbawienia mojego narodu, z jakiego wy ucisku nie poklикали mnie, ja почую их и буду им Panem na wieki. Podczas gdy świętej przypomnę się o wszystkich tych intencjach, jakie przedstawiają dobremu i miłosiernnemu Bogu. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую охрану. Zmiłuj над нами, Panie, Возвращение Иисуса, окажи нам, Panie, свою милосердность и дай нам свое спасение. Нехай zmiłujется над нами Бог Всемогущий и отпустивший нам грехи доведи нас до життя вечного. Аминь. Panie, zmiłuj над нами. Panie, zmiłuj над нами. Chryste, zmiłuj над нами. Христе, zmiłuj над нами. Panie, zmiłuj над нами. Panie, zmiłuj над нами. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закона заставал на повидателей и ближних. Дай нам силы за все далековать с Твоим, как мы могли досягнуть життя вечного, раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог правдущий и вечный. Аминь. Читание книги пророка Агея. У другий год панования короля Дария, у 21 день 7 месяца, слово Пана было скеровано до пророка Агея. Скажи Зоробабелю, сыну Святееля, керівнику Юдеї, и Єзусу, сына Агацадака, великому святому, а так само реште народа. Ті застався сирот вас некто, хто побжив, хто бачив би гэты дом у його ранейшій славі, і яким ви бачите його сьогодні. Ці не здається в очах ваших, що у порівнянні з тим гэта нішто. Але цяпер пацёрцеся. Зоробабель, каже Пан, пацёрся Єзус, сыне Єгатадака, великий святар. Пацёрся увесь народ землі, каже Пан. Працуй, бо я з тобою, каже Пан Могутній. Паводле обіцяння, яке дав вам у час вийстя з Єгипта, дух мой живе серед вас. Не бойтеся. Бо так каже Пан Могутній. Ще трохи і невзабаві взрушу небеса і землю, море і сушу. Я взрушу усі народи, і принесуть скарби усіх народів, і наповню дом гэты слави, каже Пан Могутній. Мне належить сребра, і мне належить золото, каже Пан Могутній. І слава гэтага апошняга дому будзе большей, чым папярэдняга, каже Пан Могутній. На гэтым месцы я дам спакой, каже Пан. Гэта слово Божие. Дякую Пану Богу. Сподівайся на Бога, прославляй Його. Сподівайся на Бога, прославляй Його. Суди меня, Боже, рассуди мою справу с народом немилосердным,
от лживого и несправедливого человека. Уратуй меня, сподявайся на Бога, прославляя Его. Бо ти Бог святий і моєй, чому ти откинув мене, чому хожу я у смутку, пригнічений ворогам. Сподявайся на Бога, прославляя Его. Пошли своє світло і свою правду, нехай вони керують мною і приведуть мене на гору Твою святую і в шатри Твоє. Сподявайся на Бога, прославляя Его. И я подойду до алтаря Бога, до Бога радости и веселья моего, заспеваю на арфе. Тобі, Боже мой, Боже, сподявайся на Бога, прославляя Его. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Сын человечий пришел, как служить и отдать життя свое для откупления многих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. Слава Тебе. Калі Jesús маліўся ў самоце, вучні далучыліся да яго і спытаўся ў іх: «Кім лічыць мяне народ?» Яны сказалі ў адказ: «Яном Хрысціцелем, іншыя Ільёю, некаторыя ж кажуць, што адзін з даўніх прарокаў воскрос». Ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» І адказаў Пётр: «Месіям Божым». Але ён строга загадаў ім нікому не казаць пра гэта, кажучы, што Сын чалавечы павінен выцерпець шмат, што адкінуць яго старэйшым, першасвятары і кніжнікі, і што ён будзе забіты і на трэці дзень уваскрэсне. Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Калі Jesús маліўся у самоце, вельмі важная рэч, таму што неаднакратна мы чуем у Евангелii, што Jesús Христос моліцца сам. Таксама будзе сам маліцца, калі будзе в агароде аліўным, апошняя малітва, яна таксама будзе адбывацца ў самоце. І паміма таго, што возьме з сабою вучняў Яна, Якуба і Петра, да і так яны не будуць чуваць пра Jesúсе Христе, не будуць разам з Jesúсом Христом маліцца, а як пачуем і памятаем, заснуць. Jesús Христос вельмі часта ідзе на малітву, навошта калі гэта адбываецца, калі штосьці вельмі важна адбываецца. Штосьці вельмі важна адбываецца. І пасля гэтай малітвы, калі Jesús, чуем, вучні далучыліся да яго, і Jesús тады задае пытанне: «Кім лічыць мяне народ?» Jesús Христос, якби хтось сказав, що не ведає, але інтересується, що про гэта ведаюць апостолы, вучні. Как таксама яны маглі
сказать свое мнение, кем не лежит. Мы можем почуть, что ktoś będzie говорить о kimś, есть sprawy i mu będzie wierzyć. Jak poglądam, Piotr będzie odказывать зовсім інакше, ніж усі. Яном Хрестителем, Ільйою, або якимось пророком, який у вас рос, так далі, і так далі. Мог би так само долучитися до одної з цієї думки, до тих міркувань, до того натовпу, який йде. А Петр має свій відказ, свій особистий відказ, ким він лічить Ісуса Христа. Це вельми важливо для нас, як поступати в житті. В який спосіб шукати Пана Бога, чи він буде для мене таким, яким з'являється для мого брата, для моєї жінки, для моїх дітей. Ні. Я маю свої особисті відносини. І написано, тому Ісус молиться сам. Молиться сам. Ми маємо спільні молитви на сьогодні, молимося. Спільні молитви наружаються на вельми добре, вельми моцне, коли большое, но там, де один, там, де двоє або троє збираються і моляться у ім'я Моє, там є явно сьогодні Христос каже, были вместе. А тут такая вельми важная молитва, чему это моя особистая встреча. Мимо того, что в учне дадут учить на Иисуса Христа, Иисус и так молится в субботе. Мимо того, что Иисус Христос в Агалате обидел Господа себе Петра, Якуба и Иоанна, не будем его не собирая, будем молиться раз. Нет, это вельми важно. Мне треба мою особистые отношения до Бога. Какие они есть мои особистые отношения до Бога. Мимо того, что мы молимся все разом, а Иисус так само молится христианам. Мы разом промовляем, а это промовляю я. Каждый за себя. Наша молитва научит суместно, а я молюсь я так само. На это звертая увагу сегодняшнего евангелиста. Звертаючи увагу. Не говорится, что молитва суместная, она не важна. Вельми важна. Про это сказал Иисус Христос. На это зверни увагу и покладинайтесь, как разом молиться. А и разом так само означает, что и особенно. То, что и особенно. Как мы разом, молячися, могли встретиться с Иисусом Христом. И тогда отказать на это питание, кем есть Он для меня, Иисус Христос. И отказ чуем Мессия Божий. Мессия Божий. И вот после этой молитвы, после этой размовы, так само с апостолами Иисус промовляет, что тебе не важно. Что дотичиться його самого, смерті, щось особисте. Вона ніколи не дотичиться нас усіх, когось особисте. І питає, коли відказали, він скаже, і згадає, нікому не казали, і скаже, Сын человечий повинен выйти от пешма, что откинуть его старейшие, вещи святары, что он будет забитый и на третий его воскресит. То есть, сказал, что такое? Вести историю своего життя. Нет. Это не история своего життя, это смерть, это что важно. Его Иисус Христос только после молитвы, после размовы с Богом, после разумения, что апостолы готовы, уже пора промовлять, уже пора приготавливаться на эту хвилину, важную хвилину для самого Иисуса Христа. Терпеть муки, быть свідомим того, что человек не вытерпит, это тяжко. Так я звертаю увагу, что как мы шли за 3 дні на якусь операцію власне, не ведемо, що проживемо, то ми вже переживаємо за 3 дні на ряду. Свідомість Ісуса Христа проявляється об смерті, що це не важно, це так само переживає чоловік, переживає. І по-человечему даже Ісус Христос переживає. Просим, как и мы, у наших детей, на каждой молитве, молитесь суместно разом, мы так само зрозуміємо, що кожна з нас молитва – вельми важна. Це наша особиста зустріча з Ісусом Христом, а з самим Богом лицом. Раз Ісуса Христа, який прийшов на землю, як шукається забутими і відкрив грішні, і одарив грешників своїм пробаченням, скидуєм до Бога нашої молитви і Господи, за святий Господь, как вел друг людей, дорогою святости до вечной, а и животе во всем. Выслухай нас, Пане. В покое, згоде и взаимном разумении во всем свете, те во всем. Выслухай нас, Пане. За молодых батьков, как передали надежное христианское выхование своим детям.
Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за всех tych, кому нарушаем Божьей милосердности, для живых потребных Божьих ласков, для тех, кто переживает кризис веры, которые познали моц воскресла Христа, а для померных радости життя вечного. Тебя просим. Wysłuchaj nas, Panie. За нас тут собранных, как наш удел святейший храм, помогал нам при вырашении житевых проблем. Тебя просим. Wysłuchaj nas, Panie. Samotny Boże, Twój Syn do końca wykonał Twoją świętą wolę, przyniósłszy ofiarę za wszystkich nas, nauczy i nas, ofiarnie służyć naszym bliźnim, przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Новый вода, что пролилась в сердце Иисуса, я кринится милосердности до нас, Тебе, дая ранее, крови вода, что пролилась в сердце Иисуса, я принесла милосердности до нас, Тебе, дая ранее. Молитесь, как молю, и вашей офиару принял Бога и Святый Могутный. Нехай Пан Бог прийме офиару Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво привидай своих и учеников Najświętszym sakramencie wyjaśnienia i łaski, jakich synowych na wielokrotnie przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami, I z duchem Twoim. Bogu sercy, Uznosił im na Pana. dziękuję Panu Bogu naszemu. Godna weta i sprawiedliwość. Sprawiedliwy nawet i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsze i usługi daję składali podzięku, Panie Święty Ojcze, Всемогутний вічний Боже, раз Христа, Пана нашого, ми з удячною любов'ю уславляємо Божою смерть, живою вірою визнаємо Його з мертвих повстання, з моцною надією чекаємо Його прийстя в славі. Тому за нього і з усіми святими ми прославляємо Тебе, разом з ними ускликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Zaprawi Boże Ty święty i krynica wszelakiej świętości, a uproszym Ciebie, a świętego Ty dary na swoją ducha Twojego, aby oni stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, ufał Niemu i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom także. Wiarujcie i jeszcze zwykawał się, bo pytają z ciała moją, jakie za was będzie wydana. Podobnym czynom na wieczerze wziął kielich i znowu te podzięki składając podał swoim uczniom każący. Wiarujcie i picie z jego uście, bo wytają z kielich krwi mojej nowa i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich ludzi pralita, dziela odpuszczenia grachów. Geta, czynicie na moją pamięć.
czekanie Twojego przyjścia w Panie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, chwalimy Ciebie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia Твою przyszłą czynią nas godnymi, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как у всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одном. Памятай, Panie, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал в любови и разыскал нашего Его, Бискупа наших юзов и усим благовенством. Памятай, так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення і про всіх, хто власне Твоє прийшов з этого світу і дозволив убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житии вечном, в едности с Наисвятейшей Богородицей Анной Марией, со святым Юзефом ее Авраамником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом другим, сестрой Фаустиной, благословенным Отцом Брониславом и всеми святыми, які справедливо подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, прав Сына Твоего, Иисуса Христа. Прав Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам долги наши, як и мы отпускаем виноваты наши, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от зла. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого зла, дай восстава супокою дни наши, да помажи нам милосердности Твоей, как мы были за все Ты вольны от греху, и захованы всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и притча Спасителя нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и живешь и благодаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай за все Ты будет с вами. И с Духом И Твоим. родятся ближнему узнав супокой. Боже, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокой. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечер Верховную. Аминь. Я не знаю, как ты вошел в меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
має, серця Бога щира просить, хай же нас співати далі. О, святое сердце Бога, небо им тебе спевает, Мать зычит ласка много, людям Твой прославляет. Не покинь нас широ просим, и не дай с дороги сбиться. Сердцем да Тебе приносим, ласки Божие примится. Будь, о любый Иисус, с нами, взяй нам сердце каменями, взяй свою любовь и солнцем, нам у вечности Господа. Взяй свою любовь и солнцем, нам у вечности Господа. Молимся. Боже наш, повиказав своди відкривай пані допомогою тих, кого задняєш своїм сакраментом, как мы, дякуючи таємницям, у яких удельничаем, спознали в нашем житті дьон откуплення, раз Христа Пана нашего. Аминь. Святий Архангел Михаил, Держи нас у знании, будь нам обороной, супроть спокусы и маска злого духа, покорно просим, нехай возмещит Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие на звуку душ снуют по свете. Аминь. О великий князю небесный, наивернейший вартовник Костела, святый Архангел Михаил, хоть я не варты того, как стать перед Твоим обличием, однако веру в Твою доброту, ведаючи про могутный уплыв Твоих молитв и про шматликие Твои добродействия, свертаюся до Тебе у присутности Своего анёла-охотника и всех анёлов небесных, яких берут за свидков моей пошаны на Тебе сегодня. Я выбираю Тебе, як своего особливого оборонцу и заступника. Постановляю завсёды широ Тебе ушановывать и нестомно поширать Твою хвалу. Будь моей силой на протягу всего моего життя, как я николи не образил Пана Бога думкою, словом або вчинком. Борони меня от всяких спокусов сатаны, особливо от тих, які обогражають віри і чистини,
а у хвилину смерти выбросив упокой для моей души и приведи меня в вечную отчину. Аминь. Kyrie eleison. Христе eleison, Kyrie eleison. Chryste, почуй нас. Христе eleison, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Ty nie Odkupiciel światu Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boża, Zmiłuj się nad nami. Święta Maryja Królowa Aniołów, Módl się za nas. Święty Archanioły Michale, Módl się za nas. Święty Michale najsławniejszy kniazu, Módl się za nas. Święty Michale mужny w borotwie, Módl się za nas. Święty Michale pieromowca satany, Módl się za nas. Święty Michale postraw złych duchów, Módl się za nas. Święty Michale prawadyl wojska niebieska, Módl się za nas. Święty Michale podwiesnik Bożej chwały, Módl się za nas. Święty Michale radość aniołów, Módl się za nas. Święty Michale honor nieba, Módl się za nas. Święty Michale, jaki uznosisz do najwyższego naszej prośby, Módl się za nas. Święty Michale, obrońca prawiednych duszy, Módl się za nas. Święty Michale, Boży posłannik, Módl się za Święty nas. Michale, nasz prawownik w modlitwie, Módl się za nas. Święty Michale, nasz szczyt od spakusał, Módl się za nas. Święty Michale, moc narodu Bożego, Módl się za nas. Święty Michale, achownik i opiekun Kościoła, Módl się za nas. Święty Michale, dobroczyńca narodów, jakie Ciebie prosławiają, Módl się za nas. Święty Michale, harunży zbawienia, Módl się za nas. Święty Michale, aniele spokoju, Módl się za nas. Święty Michale, prawodnik dusza do wiecznego światła, Módl się za nas. Święty Michale, rozpalaczy niebieskie. Módl się za nas. Baranku Boże, jaki wyreszny sobie grach i świetu, Daruj nam Panie. Baranku Boże, jaki wyreszny sobie grach i świetu, Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boże, jaki wyreszny sobie grach i świetu, Zmiłuj się nad nami. Alicja za nas, święty Archanioł Michał, Staraj się do modlitwy nad sercami Chrystusów. Молись, всемогутный вечный Боже, Ты установил святого Архангела Михаила, оборонцем Костела, от его заступництва, одари Костел счастьем и спокоем, а нас ласкою в земном житии и хвалою вечности, праз Христа, Пана нашего. Święty Boże, święty mocy, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, głodu, wojny i zarazy, barani nas Boże, a ratunaj nie spodziewanej śmierci, ścieraży nas Boże. My grzeszni, Ciebie Boga prosim, wysłuchaj nas Boże. Любов і радість простих анiołów. Щастя, у яким удзельнічають жихари небесаў, пераўзыходзіць нашыя здольнасці разумення і уяўлення. Адсюль святы Павел вучыць: ні вока не бачыла, ні вуха не чула, ні сэрца чалавека не маглі зразумець, якія вялікія рэчы падрыхтаваў Бог для тых, хто любіць яго. Добрые анёлы адчуваюць поўную радасць, якая ўзнікае дзяленнем жыцця Бога і выпрабаваннем бачання Бога тварам да твару. Jesús кажа пра гэты вопыт анёлаў, калі ён навучае пра грэх супраць маленькіх гэтага свету. Глядзіце, не пагарджайце ніводным з тых малых, покажу вам,
што анёлы іхнія ў небёсах заўсёды бачаць аблічча Айца майго, які ў небёсах. Святая літургія таксама кажа пра тое, што добрыя анёлы дазволена бачыць Бога непасрэдственно. У прадмове 4-й эўхарыстычнай малітвы мы прызнаемся: перад Табою стаяць незлічонае мноства анёлаў, якія служаць Табе дзень і ноч, якія сузіраюць славу Твайго аблічча, пастаянна пакланяюцца Табе. Гэта азначае, што анёлы пастаянна стаяць перад Богом, углядаюцца ў славу Яго аблічча і служаць Яму дзень і ноч. Яны здольныя злучыць радасць, зыходзячы з кантэмпляцыі Божага аблічча са служэннем, верна выконваючы Божую волю, якая даручае ім розныя задачы у ажыццяўленні спраў спаўлення. Па ўсіх інтэнцыях, якіх сёння была спрабаваная святая душа, даручым Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, в наших поверах не погашай молением нашим, и от всякой злой приходы, выбавляй нас Господи, Панна творенная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас поручай, Сыну Своему нас отдай. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога вознеси, радуй камень двинуться хвали, Богом Божий зло разгроми. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога вознеси, радуй камень двинуться хвали, Богом Божий зло разгроми. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога вознеси, радуй камень двинуться хвали, Моцарю Божий зло разгроми. Tajemnicu sakramentału sławszy nam Ciebie, tracić moca obiera, Bożonowy zapanie, co nam rozumie tłumaczy, światło wiery, przyjmij Syn, Bogu wiecznemu Ojcy, prosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Ojcu wieczna życia, Duchu zdoła i pamięci, Ojcu wieczna Ojciela. Może Ty w najświętniejszym sakramencie pokinął nam usławić swojej muki. Prosimy Ciebie, dopomaży nam tak uszanować święte tajemnicy Twojego ciała i krwi. Tak my zawsze odczuwali sekret Twojego osłupienia, jaki żyjesz władary z pochowańcą jedności Ducha Świętego, Bóg pracuj się, jaki wieczny ja. Amen.
zawsze